So etu pra aji ami khan Jeremiah 29 verse ami khan 13 te ekta sabole mon ase de. Apni khan screen te bi sabo paribo. Jeremiah 29 verse 13 te koi kena ase, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart," koi ase. Yate koi kena ase ki, "You will seek me," apni khan moi ke bisaribo, aro apni khan moi ke pabo koise. "When you seek me with all your heart," ketia apni khan laga pura mon pra ami ke bisari jabo, apni khan moi ke pai jabo koise. To Jisu Krista ke sabole nimite, Jisu Krista ke bhal pra dikhi kena janibole nimite apni laga suku to nalage, hoilebi apni laga mon to dorkar ase. Etu nimite aji ami duijon suku pra koi Jisu kote ase koi kena bisari thakisile to napabo. Hoilebi bachan to clearly koi kena thaki ase, ketia apni khan hosa te pra moi ke bisaribo, apni khan suku pra ami ke nabisaribo de, hoilebi mon te pra apni khan moi ke bisaribo koi ase. In other words, alag tarika pra ami khan ke samjha ase, yate Jeremiah laga kitab te pra. Ketia apni khan hosa te pra ami ke bisaribo, suku pra nohoi, apni khan mon pra moi ke bisaribole shuru hobo. Aru ketia apni khan mon pra moi ke bisaribole shuru hoi jabo, apni khan moi ke pai jabo koi ase. Hallelujah. "I will be found by you if you truly seek me with your heart." Apni laga mon pra moi ke bisarishe koile to ami khan pai jabo koi ase tai ke. Jisu Krista ke pai jabo. Hallelujah. Aru bi ami khan kile etu mon to dorkar ase? Kile etu mon to dorkar ase na? Jisu Krista ke bisaribole nimite etu mon to kile dorkar ase? Etu suku nohoi kena etu mon to kile dorkar ase? Ami khan etu reason kuribole mon ase. Moi alag time te bi apni khan ke explain kuri di thake. Jisu Krista ke ami khan accept kura hoise koile to kun bi ami khan laga theng pa loise eneka nokoi to. Aya, aji to speaker laga kotha to huni kena hosa bi ase de. Aji pra ami laga pura theng pa ami Jisu Krista ke loi kena aise eneka to kobo napare to na. When you attend a revival, apni revival crusade khan jai kena attend kuri jabi, apni kobo naparibo, ami laga hat pa ami Jisu ke loise, ami laga theng pa ami Jisu ke loise, ami laga shoulder pa loise eneka nohoi to. Hoile bi ami khan pa surrender kuri to ami khan laga pura mon to loi kena ahi kena, "Yes, Lord, I accept you as my Lord and Savior." Apuni ke moi laga pura mon pa ami laga Raja ase koi kena accept kure to. Hallelujah. Etu mon pa tai ke accept kura nisna tai pa bi etu mon ta ami khan ke sai di ase. Apni khan etu suku pa ami ke na dikhibo hoile bi etu laga mon laga suku pa to apni khan moi ke dikhi pai jabo koi ase. Kintu etu mon to kile dorkar ase? Why is this heart needed in the kingdom? Etu process te tai etu mon tu kile lagi ase koise koile to, etu mon pa hi etu gao mangso atma laga decision tu pura etu mon pa hi loi. Hallelujah. Praise the Lord. Aji kiman bi ami prochar kuri thaka etu hoise koile bi apni khan mon pa hi decision lobo de. Whether to accept the truth or not, etu to apni khan laga mon laga opor te ase. One cannot say, "Ami tai ke morom kuri ase, ami tai ke morom kuri ase. Ami laga etu template pa tai ke morom kuri ase," eneka nohobo to. If I love someone, I love them with my heart. Yate ami khan ma baba khan bi thaki ase, so we do not love our sons and daughters by our hands and feet, but we love them through our heart. Morom to mon te pa kure. Husband and wife, mota maiki laga majo te hoise koile bi morom to mon te pa paida kure. Etu karne, on the other hand, ami khan hoise koile to, morom Isor ami khan ke, ami khan to mon mangi jai. Especially chokra chokri khan to mota maiki khan ke na, "I give you my heart," eneka bi koi jai. Which etu to galti ase ki our heart belongs to Christ. Hallelujah. So even if it's a fake love, etu to misa misi laga morom hoise koile bi, misa misi laga morom te bi mon ke require kuri jai, mon ke lagi jai. Yani ni 1 week, 2 week, 3 week laga relationship te hoise koile bi, etu mon pa hi jai, etu decision bi. Etu karne etu gao mangso te sobse important jinis tu ki ase koile to, etu mon ase. De, etu mon hoise koile to apni laga atma, apni laga bhabna te bi connected hoi kena thaki ase. Etu karne Jisu Krista to hoise koile to apni laga mon ke dorkar ase. Apni laga mon to lagi ase. Etu nimite Jeremiah te koa ase ki, ami lagi thaka to khali apni laga mon etu hi lagi ase. Aru etu loi kena ami ke bisarise koile to ami ke pai jabo. Yani apni laga taka poisa, suna chandi, apni laga wealth, daulat khan loi kena ami ke bisarise koile to no, etu khan pa ami ke napabo. Hoile bi ketia apni laga mon etu ekta thaka to, etu ulai kena genuinely apni khan moi ke bisari jabo, ami ke pai jabo ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan Proverbs 23 verse 26 te ekbar sabole mon ase. Yate bi mon tu kile dorkar ase? Aro Jehovah kile etu, sabi, yate koa ase. "My son, give me your heart and let your eyes delight on my ways," koa ase. Proverbs 23 verse 26 te bi ami khan yate dikhi pai ja ase ki Jehovah hoise koile toh ami khan ke koa ase ki apuni laga mon, moi laga chokra, moi laga bacha. Yani when it comes to son, it also applies to daughters. De, ketia mota ke koi jabo, chokra ke koi jabo, etu chokri khan ke bi koa ase, maiki khan ke bi koa ase. Because the word of God is for everyone, not for any specific gender. Khali ekjon etu male nimite nohoi, maiki khan nimite bi ase. So when it states my son, tate my daughter bi ahi jabo de. Hallelujah. Praise the Lord. To Jehovah to ami khan ke ki mangi ase koisile, "Give me your heart," koa ase. Kile etu mon to mangi ase? Ami khan laga gao mangso etu ase. "Give me your body" koa nai, hoile bi "Give me your heart," etu mon to moi ke dibi. Koi kena kile etu mon to mangi ase? Because the heart have an eyes. Etu mon to suku thaki ase, kan thaki ase etu mon to. It has the ability, etu mon te ability ase, etu decision lobole nimite, whether to enter the kingdom of heaven or the kingdom of darkness, norok te jabole laga ase, etu mon ba decision lobole para laga ability to, etu gao mangso te khali etu mon logote ase. Apuni theng ekta kati dise koile to zinda thakibo pare to. Apuni hath ekta kati dise koile zinda thakibo pare to, for example. Kidney bi ekta ulai dile bi ekta ba survive kuribo pare to. Hoile bi etu mon to ulai dise koile to gao te zinda thakibo na pare. So the heart have an ability, etu mon to ama khan la gao te, gao mangso te tai ability thaki ase, decision lobole nimite. He is the decision maker over the body. Tai decision lobo. Etu nimite Jehovah hoise koile toh ami khan ke koa ase, "Give me your heart," apuni laga mon toh moi ke dibi koa ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan Jisu logote ami khan laga mon loi kena ahibole kile dorkar ase, etu bi ami khan sai kena jabole mon ase de. Jehovah hoise koile toh ami khan laga mon toh mangi ase toh. Hoi na nohoi? Aro ami duijon toh hoise koile toh etu mon toh tai logote loi jabole kile lagi ase? Kile, why do we need to bring our heart to Christ? Ami khan Jisu Krista logote ami khan laga mon kile loi jabole lagi ase? Etu mon loi jaise koile toh in return ami duijon ki pai? Etu bi janibole lagi ase toh. So God is asking you to bring your heart, apni laga mon, ami laga mon, etu loi kena ahibi koa ase. Hoile bi in return tai ami khan ke ki dibo pare, etu bi janibole lage toh na. Etu mon laga price ki ase? What is the price of this heart? Etu mon laga price ki ase? Ami khan etu janibole lage toh. Etu laga value ki ase? Etu janibole lage toh. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Hallelujah. So, ami khan kile ami khan laga mon etu ami khan Jisu Krista logote loi jabole dorkar ase koise koile toh. Suppose, example, apni khan ke koi di jabo. Suppose you are having a burden. Apni laga gao mangso te apni bimar hoi kena thaki ase naki? Atma te apni shanti napai kena restless hoi kena thaki ase naki? Ha? Apni laga bhabna, apni laga mon te apni ekdam shanti nai de. Apni breakthrough napai kena thaki ase naki? Ha? Apni khushi napai kena thaki ase naki? Et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Bishi ase problems, burdens khan hoise koile toh prithibi te ginti kuribole napare laga dukh dikdar khan bishi ase. To apni etu te ba chutkara pabole mon ase. Apni etu te ba freedom pabole mon ase. To apni Isor laga age te ki loi jabole lage? Isor laga age te ki loi kena ahibole lage? It's not your wealth, it's not your money. Wealth, hospital te ase, poisa loi jabi na, dawai khan pai jabo etu poisa. Education, school te fees dera bi na admission, poisa pa hoi jabo. Kapra kinibole jabi, poisa pa hoi jabo. Suna chandi kinibole jabi, botton khan kinibole jabi, poisa pa hoi jabo. But when it comes to Christ, ketia apni Jisu Krista logote ahibo, apni poisa loi kena aha etu pa nohoi. Apni suna chandi tu loi kena aha etu pa nohoi. Aji ami khan yate offering di kena ase, hoile bi apni laga hosa laga mon pa dia nohole tu accept nohobo. Seriously moi koa ase. Moi khan prarthana tu kuri dise. Hoile bi apni khan laga hosa mon te pa genuinely ulai kena dibole lage. Now, kunuba offering tu ami khan hoise koile tu, ami khan bhajan te dikhi tu, dhun manu khan hoise koile tu, phorta ani kena dia ase. Hoile bi ekta widow hoise koile duita sika, na? Ahi kena duita ekdum sorom khai kena, ahi kena tai halise. Manu khan hoise koile tai ke hinsa kurina hasaise to. Hoile bi tai dia hoise koile tu pura mon pra dia nimite. Tai logote ki ase tu pura tai laga gao mangso, bhabna, atma sob milai kena dia nimite. Jisu Krista pa eman jun pa dia ase hoile bi etu laga he accept kuri dise de bishi. Hallelujah. Aji ami khan laga offering bi, yes, we have come before the Lord. Ami khan Isor laga age te ahi kena thaki ase. Isor laga age te ahi kena thaki ase. Hoile bi ami khan ki loi kena ahise aji rati? Etu offering hoise koile bi pura mon pa hobole lage. Does not matter, the amounting does not matter. Etu amount tu kiman upor niche tu matter na kore. 1 taka hoise koile bi pura mon pai kena dibole lage. So when it comes to Christ, ketia Jisu Krista logote ahi jabo, ami duijon tu Jisu Krista logote ami duijon laga mon loi kena kile ahibole lage, kile dorkar ase? No matter apni ki laga dukh, dikdar, problems, trials, hardships, obstacles khan thaki ase, apni ki loi kena ahibo etu kam nohobo. All you have to do is bring your heart. Apni laga mon etu anibole lage ase. Then, apni bimar hoise naki, apni tu changai lagi ase naki, you must bring your heart. Apni laga mon anibi, pura mon khuli kena ahi kena prarthana kuribi, mangibi, hoise toh pai jabo. Apni deliverance lagi ase naki, bring in your heart. Apni laga mon anibi na. Apni shanti nai naki, apni laga mon anibi na. Apni khushi lagi ase naki, apni laga mon anibi na. Apni breakthrough na pai kena ase naki, apni laga mon anibi na. Apni laga career na khuli kena ase naki, apni laga mon anibi na. Apni laga family te shanti nai naki, dukh dikdar, jhagara, addiction, rasta na khuli kena, rasta bon hoi kena thaki na, mon anibi na, apni laga mon. Bring your heart before God. Bring your heart before Jesus because He is looking for your heart. Apni laga mon etu bisari kena thaki ase. So ami duijon kile dorkar ase, ami duijon laga mon tu Isor logote anibole lage? Kile ami duijon laga mon tu loi kena ahibole lage ase? Why is it so important for us to bring our heart before Christ? Kile ami duijon laga mon tu anibole iman dorkar ase koile tu, etu hi ase price tu. Price tu etu hi ase. Apni laga mon anise koile tu, that is the source of your healing. If you bring your heart, that is your healing. That is your way to freedom. Apni laga freedom laga rasta. Na, ami khan laga topic aji ki ase, way to freedom hoi na nohoi? Way to freedom ki ase koile tu, apni laga mon first apni Isor laga age te anibole janibole lage. That is the way to your freedom. Hallelujah. Praise the Lord. Dukh dikdar khan bishi ase, etu khan sob opor te ama khan laga mon, ama khan Jisu Krista logote ani kena rakhi dibole lagi ase. Aro bi, etu ekla bhabi nahobo. Kunuba jinis tu ami khan sai kena jabole laga bi aro ase. Khali mon ekla ahi kena rakhi dise, hoise, etu piche te toh ami duijon toh action te najaise koile toh, etia toh etu toh kam nai. Faith without work is dead, koise toh. Apni laga mon toh biswas kurise, Isor laga age te ani na dise, hoile bi etu piche te toh aro ami duijon action te halibole lagi ase, kam te jabole lagi ase. Amen. Praise the Lord. So, apni ke kam te lagi jabi. In action, apni kam kuri jabi koile, Isor toh apni ke kineka tarika para kam kuribole dibole mon ase koile toh, apni ke jai kena kheti dangor kuri jabi. Hajira kuri thakibi etu koa nai, hoile bi first toh ami khan atma laga jinis laga sabole lagi ase. Hallelujah. Praise the Lord. So when you bring your heart before Jesus, apni laga mon ani dia piche te first and foremost apni ki te focus kuribole lagi ase, ki te hubole lagi ase, etu sabole mon ase de. So first and foremost, apni laga mon toh apni ahi kena Isor ke di jaise koile toh, firstly apni sabole lagi ase, you must focus, ekta scripture dibo, tate focus kuribo lage, Joshua 1:8 te apni focus kuribole lage. Hallelujah. Praise the Lord. Joshua 1:8 te yate di kena ase. Apni laga mon Isor laga age te ania piche te first and foremost toh apni Joshua chapter 1 verse 8 toh focus kuribole lagi ase apni laga jiban te. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful, koa ase. Yani etu law laga kitab, yani etu kitab na, etu law, etu kanun ami apni khan ke di kena thaka hoise koile toh, etu hodai din apni laga ki te thakibo lage, zuban te thakibole lage koise. Yani apni hodai din etu puri thakibo lage, meditate kuri thakibole lage, etu sai thakibole lage. Eneka kurise koile toh apni ki hobo koise, so that you may be careful to do everything written in it. Apni etu jani kena etu puri thakise koile toh, etu kitab bhitor te ki likhi kena ase, apni etu sai thakile hi apni apni laga rasta toh sabo paribo. Yani whether it's wrong, whether it's right, apni ba etu Bible hisab te hi apni laga life toh apni measure kuri kena jabo. Hallelujah. So apni laga mon toh Isor ke ani kena di jaise koile toh first and foremost etu ase de. First priority toh ki ase koise koile toh Isor laga kotha te apni foundation tate para uthibole lagi ase. Foundation tate para uthibole lagi ase. Because ami khan hoise koile toh ami khan Christian khan na kunba eneka ase de. Foundation toh Isor kotha te para na uthia nimite pagla pagla kam bishi kura khan bi ase. Ami khan Isor logote ahi jaise, ahi kena Isor kotha najani kena prarthana kuri thaka manu khan bi bishi ase. Ulta phulta prarthana kuri thaka khan bi bishi ase. Kunuba hoise koile toh cemetery te bi jai kena prarthana kure toh, moria manu khan nimite toh already no chance, salvation kena bi napa khan toh napabo, pa khan toh paise hoise. Hoile bi ami khan bachan hisab te Isor kotha bhal pa najani kena ami khan aise eneka khushi khushi Isor kotha toh puri bole alchi. Isor kotha toh bishi dur rakhi dibo. Aru ami khan laga nijor understanding laga hisab pa, purana niyom hisab pa ami khan kunuba jinis te dedication de na, etia bi ami khan laga niyom khan, ami khan pastor reverend khan ke mati na prarthana kurise, hoile bi khun giri bole lage. Ki laga khun giri bole koa ase etu? Khun giri bo lage. Etu gari, etu building, etu dedicate kura time te hoise koile toh janwar murai kena, etu laga khun giri kena hi etu prarthana kurile hi thik hobo. Etu ki laga khun giri bole koa ase? Isor kotha te hoise toh once and for all Jisu Khrista para price toh already dam toh dirai dise toh. Hoile bi ami khan hoise koile toh, ami khan laga mon ani kena Isor ke dia piche te, Isor laga kotha te ba foundation ami duijon laga biswas toh build na kuria para, ami duijon toh ulta pulta hoi jai. Hallelujah. Praise the Lord. Are you getting the point? Apni khan aji laga message buji ase na nai? So, apni Jisu Khrista logote aha piche te first and foremost hoise koile tai laga kotha te foundation tate para build up hobole lage. Ami khan tai laga kotha na jania para ulta pulta prophecy bi bishi olai jai. Ulta pulta prophecy, atma bachibole thaka bi nabachi kena manu ke aro morai dibole laga prophecy bi di jai. Manu ke mon chutu kuri dia, bhoi kuri dia. Whereas Isor kotha te prophecy hoise koile toh ami khan ekjon ekjon ke exhort kuribole, uplift, mon dangor kuri dibole nimite ase toh. Hoile bi ami khan ketiaba hoise koile toh prarthana kuri kena, "Oh, coffin box ahi jaise, eneka ase, eneka, eneka, apni toh din te theng bhangibo, accident hobo, oh, eneka hobo." Manu ke threaten kura, manu ke bhoi kura, fear para grip kuri kena rakhibole koshish kura. Whereas ami khan prophecy laga gift hoise, ketia Isor logote ba ami khan ke mon dangor kuri de. Hallelujah. Praise the Lord. For the Spirit of the Lord, ami khan 2 Timothy 1:7 koi kena thaki ase toh. Ami khan ke bhoi laga atma toh tai para dia nai koise. Toh aji ami khan Isor kotha toh najani kena ami khan prophecy loi ase, manu khan ke bhoi khela ase bole, etu toh nohoi. Hoa nai. We have to go back to the word. Ami khan Isor kotha te aru ekbar wapas jabole lagi ase. Isor kotha te aru foundation te ekbar bhal para build up kuribole lagi ase. Then hoile hi ami khan Isor laga kingdom nimite khara kuribo paribo. Eneka hoise koile hi ami duijon ami khan laga family ke lead kuribo paribo. Eneka hoise koile hi ami duijon laga atma laga jiban toh ami duijon sustain kuri kena age jabo paribo. Hoile bi ami khan hoise koile toh Jisu Khrista ke ahi kena accept kura piche te, ahi kena ami khan laga mon dia piche te, Isor kotha toh ekdam neglect kuri puribole mon nai, janibole mon nai. Hoile bi signs and wonders alag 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 bishi bisari kena jai, etu karne sob ulta pulta kam toh tate para hi olai jai. Hallelujah. Aji etu nimite apni laga freedom laga rasta hoise koile toh apni laga mon Jisu Khrista logote anibole lage. Jisu Khrista logote ahise koile toh compulsory ase ki apni Isor kotha te para foundation uthibole nimite. No, tate toh eku compromise kuribole la nai. No, there is no other option. Apni Isor kotha logote para nohoi kena alag rasta te para apni laga freedom, azadi rasta bisari ase naki, you are wrong, apni galti hoi jaise etu. Tate compromise kuribole laga ekta bi nai. The way to freedom is only through the word of God. Isor laga kotha te para foundation tate para uthise koile hi ami khan tate para azadi pai jabo. Etu karne Joshua 1:8 te ami khan dikhi pai jabo, "Keep this book of the law." Hallelujah. Etu koi, "Give me the Bible." Apni khan etu tu ki bhabna kuri ase? It's a law. Etu bi kanun ekta ase de. Kanun ekta ase. Jisu Khrista ke loi loa manu khan tu etu morom kuribo lage. Etu bhitor te thakibole lage. Jisu Khrista ke loi loa manu khan etu bhitor te para nathaki kena khushi khushi thakibo koisile nohobo. Jisu Khrista ke morom kura manu khan, Jisu Khrista ke loi loa manu khan toh etu laga aza bhitor te thakibo lagibo, etu laga kanun bhitor te thakibole lagibo. Yate ki koi kena ase, etu hisab te ami khan thakibole lagibo. Etu karne yate koa ase toh sabi, "So that you may be careful to do everything written in it," koa ase toh. Etu bhitor te likhi kena thaka khan apni khan careful hoi jabo. Hallelujah. Apni khan hodai din apni khan laga lips te etu thakisile, meditate kuri thakisile, apni khan jani thakisile, yate bhitor te ki likhi kena ase, apni khan bishi careful hobo, ki kuribo, ki nakuribo, etu khan sob apni khan janibo ase. Praise the Lord. Aru yate likhi kena thaka khan ami khan palan kuri kena jaisile, then you will be prosperous and successful, koise. Hoile bi aji ami khan bishi bhag toh hoisile toh ami khan etu ke neglect kuri di jai. Etu laga abbreviation ekta koi di jabo de. Etu tu law ekta ase. Basic kitab ekta ase de. BIBLE ase. So etu laga abbreviation hoise toh Basic Instruction Before Leaving Earth. Eneka bi ami khan dikhi jai de. Hallelujah. Etu prithibi chari kena naja kena basic instruction ase. Sorgo te jabole laga rasta etu ekta ase, the word of God. Siri ekta ase, step dorja tu etu ekta ase. De, Sorgo khusa piche te ami khan alag alag activities khan thaki jabo. Tai kena tate khubai thakibo eneka bhabna nokoribi de. Tate tu jai kena ami khan na alag alag activities kuribo de. Khushi ba shanti ba suku pani nathaka laga jaga te ami khan jai kena thakibole laga ase. Etu nimite Isor toh hoishe koile toh, now, ami khan Moses laga law eneka bhabna nokoribi. Aji ami prochar kuri thaka the new covenant, Jisu Krista aha piche te ami khan ke kiman ta kitab likhi na thaki ase, ami khan New Testament te pai jabo, ami khan etu te focus kuribole nimite ami apni khan ke encourage kuri ase de. Hallelujah. Praise the Lord. So why do you need to focus? Apni kile Isor laga kotha te Joshua chapter 1 verse 8 to apni laga jiban te kile focus kuribole lage, etu apni khan ke koi dibo. Why do you need to focus on the word of God? Isor laga kotha te apni kile focus kuribole lage, etu bi janibole lage to. Etia ami khan laga mon kile Isor logote anibole lage, etu reason kuri jaise na. Etia hoishe koile to first and foremost priority list hoishe koile to ami khan priority list te Isor laga kotha to rakhi ase ami khan na. Hoile bi etu kile rakhibole lage, kile dorkar ase, etu bi ami khan janibole lage ase to. Etu nimite ami apni khan ke ekta scripture dibole mon ase de. So ami khan yate Psalms laga kitab te jabole mon ase de. Psalms laga kitab te, Psalms number 119, verse 105, yate ami khan sabole mon ase. Isor laga kotha te ami duijon laga foundation, ami duijon laga jiban te kile etu hi sobse age te rakhibole lage koa asile de, yate ami khan samajh pa koa dikhi ase ki, "Your word is a lamp for my feet," koa ase. Aru niche te dikhi ase, "A light on my path," koa ase. Apni laga kotha, yani Isor laga kotha, hoishe koile toh etu ki ase? Ami laga theng te, ami eneka jabole ase na, etu toh hoishe koile toh ami laga lamp toh ase niche. Yani, in other words, apni khan ke bujai dibo, torch light. Torch light ase, ena koi dibo. Just to make you understand, na? Torch light eneka ekta ase. Ami laga theng te torch light ekta ase, apni laga kotha toh. Aro torch light etu ekla nohoi, na, lamp toh ahi jaise toh na. Toh lamp te ki thake, pohor thake toh. Torch toh already apni dhuri jaise. Toh tai laga kotha toh khali torch ekla nohoi, khali lamp ekla nohoi, hoile bi ami duijon laga path laga pohor ase koise. Yani next step, ami khan laga kadam laga pohor, brightness na. Toh etu toh apni khan ke bujai dibo. Path laga pohor ase koa laga matlab, apni hoishe koile toh, apni toh torch light toh loi kena andhera jaga te eneka jai ase, apni lamp mari ase, apni laga path straight, apni kuntu path te berabole ase, etu torch light para etu rasta toh clear kuri jai toh na. Path kore toh ase. Apni berabole laga rasta laga jaga sob te etu torch para apni ke rasta dekhabo. Hallelujah. Praise the Lord. Ami duijon berabole laga, ami duijon torch light toh dhurishe koile toh, ami duijon berabole laga rasta toh ami khan sai kena berai toh. Oh, etu jaga te jabole ase, etu jaga te jabole ase. So that becomes the light to our path. Ami khan laga path na, footpath. Ami khan kote berabole ase, etu khan sob ami khan light mari kena. To Isor laga kotha toh ami khan laga jiban te eneka ekta ase koise. Tai laga kotha toh ami khan nimite torch ekta ase, aro ami khan laga footstep khan te, footpath khan te ki ase, pohor ekta ase koise. Hallelujah. Kun manu para bi torch light loi kena ami yate berabole ase, eneka namare toh. Eneka mari kena, "Ai, koi, koi, koi," eneka toh najai toh na. Hoile bi ami khan sai toh, ami khan laga path te kuntu jaga te kadam lagibole ase. Ami khan etia hoishe koile toh easiest way to make you understand, ami khan sob mobile thore toh. Kiba hoishe koile toh, aji etia jam te ami khan phone kuribole time te bi sob light phone kura piche te toh cell laga torch ekbar khule toh. Etu khuli kena hi ami khan keneka olabole lage, shutter down kuribo lage, ami ki kam kure etu sai toh. Etu nishina Isor laga kotha hoishe koile toh ami khan laga atma laga jiban, gao mangso laga jiban, age te ja time te tai laga kotha hoishe koile toh ami khan laga torch ekta ase. Torch ekla nohoi, etu torch toh empty nohoi de, it's filled. Etu hoishe koile toh, etu laga bhitor te pohor ase. Etu torch laga bhitor te pohor ase. You never know, apni khan etu jane na najane. Sob manu, ami khan laga torch bhitor te light thake, pohor thake. Ami khan ni on kuribole lage jai. So, Isor laga kotha hoishe koile toh, ama khan laga hat te ami khan Isor laga kotha toh abide kurina dhuri kena thakishe koile toh, ama khan laga pohor, torch etu hoi jabo. Toh, aji ami khan Psalms te koi ja, ami khan Isor laga kotha te kile meditate kuribole lage, kile focus kuribole lage, Isor laga kotha ami khan laga foundation kile banabole lage ase koishe koile toh, etu kotha hi toh ami khan laga pohor ase. Etu kotha hi toh ami khan laga madad ase, ami khan laga help te toh ase, ami khan laga freedom laga rasta hoishe koile toh etu para he ami khan ke dekhai jabo. Etia andhera ase, ami laga gari te light nathakishe, ami ghor punchibo naparibo toh. Nahi, alag manu khan bi sob takhan laga pohor thaki ase, but I need to have my own light. Ami bi ami laga light thakibole lage to. Manu laga light sahara para ami kiman deri tak cholibo? Ami laga light, ami laga sahara thakibole lage. Etu nimite ami laga sahara hoise koile to Isor laga kotha to ase. Amen. Praise the Lord. Etu nimite aji ami khan aro verse ekta sabole mon ase de. In other words, ami khan ke eneka koi dia ase de. John, in other words, de, apni khan ke Jisu Krista to ki ase, apni khan ke ek bhal pa explain kuri dibo, eneka tarika pa bhal pa bujibi de. Isor laga kotha to ami duijon laga pohor ase koise. So to make you understand, Jesus is our light. Jisu Krista hi Isor laga kotha ase, aro Jisu Krista hi ami duijon laga pohor ase. Aro Jisu Krista hi ami duijon laga rasta laga pohor to ase. Hallelujah. Aro Jisu Krista to Isor laga kotha ase koina kineka apni khan ke proof kuri dibo, kineka apni khan ke janai dibo koisile. Now, your word is a lamp to my feet and a light to my path koise to, etia to ami koa ase ki that Jesus is that lamp and Jesus is that light. Aro etu proof kuribole nimite I want to give you a verse. John chapter 1 verse 1 to ami khan sabole mon ase. Ki the word of God hoise koile to. Sabi, John 1:1 te koi kena ase, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God," koise. Shuru te hoise koile to kotha to thakise koise. "And the Word was with God," aru etu kotha hoise koile to Isor logote thakise koise. "And the Word was God," aru etu kotha hi to Isor thakise koise. Hallelujah. So John 1:1 etu kun laga kotha kuri ase? It's talking about Christ, Jisu Krista laga kotha kuri ase. Etu karne Psalms 105 te ami khan, Psalms 119 verse 105 te ami khan dikhi ja nishina, Isor laga kotha etu hi ami khan laga pohor ase, yani Isor laga kotha hoise koile to Jisu Krista. Ami khan ketia John 1:1 te sai jabo, to Jisu Krista hi ami khan laga pohor hoi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. Aru bi apni khan khali etu verse ekla ase na keneka bhabna kuri ase de, apni khan galti ase de. Ami apni khan ke ekta verse aru dibole mon ase. Yate Revelation chapter 19 verse 13 yate apni khan dikhi pai jabo. "He is dressed in a robe dipped in blood, and his name is the Word of God." Hallelujah. John hoise koile to tai Jisu Krista ke dikhi ase. Aru hoise koile tai to tai laga garment lagai kena, tai laga robe, yani robe to full kapra. Aji ama khan kunba eneka olop eneka kapra lagai kena ase naki, etu na robe na, bhal kapra lagai kena thaki ase. Hoile bi etu hoise koile to pura khun pa cover up kuri kena thaki ase koise. Aru etu kun manu ba etu tai laga etu kapra khan pura khun pa cover up kuri kena thaki ase. Etu laga naam tu ki ase koise koile to, and his name is the Word of God koise. Isor laga kotha ase koise etu manu laga naam tu. Aru etu manu logote pa hi ami khan kshama pa ase. Forgiveness hoise koile to etu manu logote pa hi ami khan pohor pa ase. Etu manu logote pa hi ami khan freedom, azadi, etu manu logote pa hi sob ami khan receive kuri kena thaki ase. Etu nimite ami khan Revelation laga kitab te hoise koile bi ami khan etu dikhi pai jai ase ki Jisu Krista hi Isor laga kotha to ase. Isor laga kotha to ase. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Way to freedom. Ami khan step one etu ami khan sai kena jai ase ki ami khan la mon bhitor te Isor ke rakhibole lage, ami khan la mon pura Isor ke dibole lage. Foundation hoise koile to tai logote aha piche te etia to Isor laga kotha te pa uthibole lage. Hoi na nohoi? To tai laga kotha te pa uthise koile to ami khan fully azadi ami khan pai ja, ami khan dikhi pai jabo. Aru alag jinis apni khan ke koi dibole mon ase, eneka na? John chapter 8 verse 32 te ami khan sabole mon ase de. Kile ami khan Isor kotha te eman focus kuribole lage koise koile to, ami khan etu Bible verse khan janise koile sabi. Etu karne Joshua 1:8 te focus kuribole kile apni khan ke eman aji hika ase koise koile to, apni khan Isor kotha jani thakile to apni khan right left age piche jani thakibo, ki kuribo ki na kuribo etu khan jani thakibo koa nishina. Yate Isor kotha te ami khan focus kurise koile to, number two hoise koile to, ketia apni khan Isor kotha to jani jabo, apni khan etu pa hi azadi pai jabo koise. So John 8:32 koise, "You will know the truth and the truth will set you free," koise. Apni khan hosa to jani jabo, aru etu hosa pra hi apni khan ke azadi di jabo koise. Hallelujah. Praise the Lord. How wonderful. Apni khan laga Isor kiman bi bhal ase. Tai hi Isor laga kotha ase, aru tai hi hosa to ase, aru etu hosa ke ami khan janibole lagi ase koise. So the word of God is truth. To ami khan etu Isor laga kotha to janise koile to, etu meditate kuri thakise koile to hosa, bhal, biya ami khan etu jani pai thakibo, aru ketia etu knowledge ami khan thaki jabo, etu te pra hi ami duijon laga azadi to tate pra hi shuru hobo koise. You will know the truth and the truth will set you free. Hallelujah. So ami khan etia to lastly ekta sabole mon ase. Aji apuni bimar thaki ase naki? Apuni khang phare, burdens, dukh, dikdar, poverty, pain, shame, etu khan sob bhugi kena thaki ase naki? Anxiety, suicidal thoughts, depression, bimari khan, alag alag addiction khan, rasta na kuri na mon dukh hoi kena thaki ase naki? Jisu Krista aji apni ke message ekta di ase de. Aji apni ke verse ekta di ase ki ami khan etu sabole mon ase de. Eti bhal pa sai jabi, screen te apni khan bhal pa sai jabi. John chapter 14 verse 6 te koa ase, "You will know the truth and the truth will set you free," koise. Aru Jisu Krista pa koa ase, Jesus said to him, "I am the way, the truth," koise. Apni khan hosa to jani jabo, aru etu hosa pa hi apni khan ke azad kuri dibo koa ase. Aru Jisu Krista tai laga mukh pra koa ase, "Ami hi rasta to ase, ami hi hosa to ase." Etu karne hosa alag na bisaribi, ami ke janibi koa ase. "I am the truth," koa ase. Hallelujah. Praise the Lord. So John chapter 14 verse 6, here it says that, "I am the truth," koa ase. Ami to hosa koa ase. Ami khan John 8:32 te ami khan dikhi pai ase koile to, "You will know the truth and the truth will set you free," koise. When it comes to ami khan John 14:6 nije te ahi kena ami khan puri jai ase koile to 14:6 te dikhi pai jabo ki Jesus is the truth. So alag truth, alag ke jani kena jabole kam nai, hoile bi ami khan khali Jisu Krista ke hi bhal pa jani bole lagi ase. Praise the Lord. So, after bringing your heart to Christ, aji ami khan step one to ami khan aji kotha koise de, part one, yani, kali hoise koile to ami khan, aru bi etu ekla nohoi de, Jisu ke jania piche aru ki ki kuri kena jabole lage ami khan bishi ase. Etu nimite part one hoise koile to, aji rati hoise koile to, after giving your heart to Christ, you must build up your faith in the word of God. Isor laga kotha te ba, apni laga foundation shuru hobole lage, kintu Isor laga kotha to none other than Christ ase. Jisu Krista tai, he himself ase. To tai ke mon di jaise, tai logote ba shuru hobi. Because he is the beginning and the end, the first and the last. Hallelujah. Praise the Lord. So aji ami khan Way to Freedom laga part one te ami khan olop kotha kuri jai ase, kunba eku bujise na buja nai? How many have you learned? Kon ki ki bujise? Acha, one. Acha, acha, acha. Olop doubt thaki thaki na tha naki. Hudia na hudibo ami ki thaki ba. Hoile bi maybe piche laga din te ami bi etu revival attend kuri kena etu learn kurise de. Etu te ba ami rasta free hua ase naka ki ki apni khan kiba hua ase koise koile to, apni khan ahi kena testify bi kuribo paribo de, koina etu bi apni khan ke janai di ase. Amen. So, aji ami khan yate para hi close kuribo. Etu part one ase. So, Way to Freedom laga part two hoise koile to kali ami khan sai jabo de. So, aji apni bimar thaki ase naki? Depression, anxiety, suicidal thoughts, pain, problems, shame, etu khan sob thaki ase koile to Isor logote ahibi de. Jisu Krista logote bring your heart. Yes, of course, apni khan Isor ke jania nimite yate tak ahi jaise. Hoile bi ami duijon laga biswas to aro bi rootedly Isor laga kotha te ba aro ekbar uthibole lagi ase. Ami khan sob ekbar khara hoi jabo de.